wakajawalang diwali anak gunung onam walari otuane di dalam rimbo onam walari otuane di dalam rimbo di duduk seorang waco waman antara povilo larusana kawainya tolong wana larang kampung dagang lasan kok menurun tarik kalama dapetlah saya jerewangan disusun pantun di dalam kabar supaya dapet kepada ya mulai kita maramba widuk yapun pandayon yapun dilayikan sultan aminullah anak tuangku siabanda ya mulai kita ya kaba ampun beribu kali ampun antata sabi dinan salah samo dia ngali kana banganai anak ketek saganya rapi kondak rapi tolong rundukkan kok rapi di sujian babelok jalan di banda jalannya wasimpang tigo awak nangko kurang pandape kondak dape tolong tunjukkan kok dape di ujian badoso kita padoala awak basang mandangannya
salido kawalai dusana bunga pangang asang Maya mulai kawa kalau tasawi namu nanado jan basumua tapira tapira wangai dari pagi urang babi dua tarwi kalawitan anta kalante anta indah anta kok bamban rabamudung dendang ngawi carita masuk kita bilang daerah kejadian anta sangampe anta indah nampoko awak bau sawe kalau manuri malah baritonyo di mana tajadinya kita sawi daerah tampe tajadinya Iya di Pasa 60 di daerah Tapan di Sawi daolunya iya Kabupaten Pesisir Selatan Tesawi Kecamatan Pancong soal di sinan wangana di tajadinya Tajadi di Pasa 60 sebelum tahun 95 di sinan malah do palakunya bapak Jamande kita bilang kok bapak Namu Alimudin Omande bana muete si jailan bapak tasawi disagan urang komande memang urang pegawai Baarato pulo disabi malah di kawan-kawan nado bayawi yo bakabo itik betanang di talau Ado basawa jo baladang baitu wana kok dibilang di Nyado malah baranak seorang anak tu memang padusi siapa namu anak kandung Anak bak namo Yuliati Yuli panggilannya kok dibilang malah anak kandangnya de awak orang lain bapiti tentu sekolah lanjut yu Angwi bana lah di dalam hati kalau barito lai sanang yu baitu bana kok dibilang tapi naninya anak kandang tasabi yu dari dahulu dari tamat basikola tamat dulu di SMP ukatu itu menyambung malah ke kota Padang kalau disabi menyambung ke kota Padangnya masuk sekolah bagian perawat ukatu di kota Padang
tapi naninyo malah ukatu di SMP nyo ado samo sekolah wak namo buyang sidasil naninyo malah sidas tadi bapak wansat mande musikin tapi bakawan yo nang kayo bak sabo itu ona manolong lainyo kalau manuri kabayo barito naninyo sidasri tadi dibantu diupie yuli tadi biaya sekolah nanyo tanggung sampai penginapannya bayar pulau tapi carito nangka disawi ado judulnya carito nangko apa judul carito kita wajudul kawin tapaso oh tapaso malah dari bapak mande mangkok disawi malah kawin tapaso bapak yo mande malah membuat parangai 100 yo kamanakan ayahnya ba itu bana kok dietong naninyo malah yuli tadi sedang sekolahnya di kota Padang mambil bagian kebidanan dan sidasil masuk dulu di STM iyo daerah Simpangaru tinggalnya indak lo jauh dari sinan naninyo malah kini upia Yuliati tinggalnya di Alang Lawe ba itu bana kok dibilang tapi de untung teka di Alang de awak sayang malah kadasir apo yu nanta jadi tatapnya sawi kasih dastu kok ado malah kiriman dari kampung dibagi dua josi dasir itu sayang tertuntung samo sekolah di oh dari ladalu Presiden di Bangka Ulu walai kapal Tangalawi ditinggalan malanan di Padang Daolu nalain pulau kita sabui kita bilang malah anak malah yo kini yo kamanakan dari ayahnya belau pia Yuliati bak namu malah si Masri dirantau koma badaninya lalamu hilang dari kampung kamainya merantau tasawi kota Jakarta di
Kita bilang masih malah dan di Jakarta, tinggalnya di daerah Pondok Kopi, Kampung Samadi dahulunya. Ia masuk daerah Bekasi. Lai bakawan jurang awak di sinan baitu bana kalau dietong kok manuri kawa barito kawan-kawan nyopai joto mikrumini. Kadang-kadangnya menjadi supir duo dan kadang menjadi si tokar itu usaha malah di sinan. Tapi de untung teka dialah kok bau mula lanjut yu la lewat umur 20 la mandake 27 tenei. Nang kawan-kawan nang samoyo inyo lacuk malah manyawi-nyawi iyo sabantu iko si masti nang samo gadang yo si masti lawa rumah tanggo malah kasadonyo apo yu oleh kadinanti usao kaco iko yu mangana langain nei. Dipikirkan dek lacuk mana kawan mengecek, dek lacuk mana kawan menyawi inyo malah si masih dapat pikiran kanan elok hari Minggu sawakat itu lah siap mandi nangka dibilangnya pakai pakaian elok laki baju nama Bali laki sarawan rancaknya sepatu pakai kaos laki jentangan balaki dah nyusike rambut elok-elok iba itu mana kok memakai otu enei ambillah batuang malah kami kawan di bala di tengah ladang dek mandang kato kawan-kawan malu di kawan mai semoga adang ande tuane indak lamu malau katu itu barangke inyo kepasan naik oto samoyo kawanyo nyetamu elo kawan ampunyo malah do supermarket nanti di pasar tu satu tibu inyo di sini inyo duduk ate kurisi tangan terampai ate meja otu enei nanelok sangayo nyoma nanya kaji buruk ketibo nak nyekana nyambil pena sabuanya lata alo buku ate meja iyo bapoto inyo disinya nyobuek gambar 3 buah mama lakok lo dasi di dado bantu banak kurang menjadi pagawe detenei
tiga buah gambarnya buwe macam lagakna di dalam tu karencana kirim ke kampung 100 sure suaknya kirimkan tantu isinya nengka dewi ilang ngomai hari itu selesai gambarnya buwe kok malam nengka disawi lanya buwe lo sure malah dia kini ko lanya karang lo malah isi sure apa isinya nawakang ngarang mama sure malahnya kirimkan iyo kepada mama nanti korong kampung ngambo di rantau kota Jakarta cuy kau usaha ambo mama di rantau kini ko ambo iyo kamancai jodoh leado nampak di mama di korong kampung pada rapi karena lain rancak orang kampung awak yuo mama Maiko sawambo malah dirantau yang calik gambar malah di mama sarato malah nanado nanampak tu tantu kapicayo rasanya mama di kampung itu bana malah disi masti sehari sesudah itu nyekirim sure kanagari kalau manuri malah waritonya 3 hari dalam perjalanan cukup ketiga sore tiba di kampung sarato malah jo gambarnya diantan di urang pos ke rumah malah mama inyo sore ditarimu di mamanya nyobao naik kater rumahnya bacoy si sore sambil duduk coy itu ngama onan di la kampung detenei satunya calik sure di mama kiranya hari labadar patang nyoimbau malah padu siliau satu nyoimbau padu siliau ngalabu batang si ngalabu tumbuhnya malah di dalam rimbo agak kamari lah dia kandung duduk ada sure di rantau nalati ibu kok dicali gambar malah kamanakannya iyo gak tersirok darah di dado Cuba baca malah isi sureko wa itu wana katoi oh ayayuli di
Satonya waco malayo di mande yuli tadi kepada mama di korong kampung baitu bana katoinyo. Iku ambo dari kamanakan malah mama kini si masih koma katoinyo. Ambo tinggal di kota Jakarta. Iku isi sure sarato gambar niat ambo malah batanyo dake mama ambo iku usaha ambo malah dirantau pada kaurang lape malah kini usahaku rancak carian jodoh ambo di korong kampung baitu bana isi sure kepada mama pada lape kaurang lain rancak carian sajo nandi awak baitu kang atu kamanakan tuenei satu dibaco isi sure samu tekaji kaduonya danga kamana malah kini di mande yuli itu isi sure si masih batu di awak kalau dicarian kana lain tentuna lain kamambi isi usahanya tapi kok dapet pinta ya pintu kok dapet kandak di hati padonyo lape kana lain biarlah nak pisang di ajan doa lavaku detrenei